Ini adalah bantal paling gila yang pernah gua lihat. Ini bisa mendengar jika kalian mendengkur, dan jika kalian mendengkur, dia mendeteksi posisi kepala kalian. Ini akan mengembang sebagian bantal untuk memposisikan ulang kepala kalian untuk membuka saluran udara di area tersebut sehingga kalian berhenti mendengkur. Semua ini tanpa membangunkan kalian dan bahkan menggunakan AI software sehingga dapat dengan cepat mengetahui dan langsung memperbaiki posisi kepala kalian. Dan itu bahkan dapat mendeteksi suara dengkuran kalian versus dengkuran pasangan kalian. Jadi begitulah canggihnya ini.